إلهي مطلوبي فأعطني محبتك ومعرفتك إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي فأعطني محبتك ومعرفتك إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي فأعطني محبتك ومعرفتك يا هو يا الله يا هو يا الله يا هو يا الله والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala ta'ati dzatil mutalsam wal ghaisil mutamtam wal kamalil muqaddam lahutil jamal wa nasutil wisal wa ta'atil haqqi huyati insanil azal bi nasri man lam yazal man aqamta bihi nawasital farqi ila turuqil haqq wa sallallahumma bihi minhu fi alihi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim al azizil alim adada kulli harfin katabaktabu abadal abidin wa dahrud dahirin radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Semalam masalah apa? Tauhidul af'al sudah, asma masih lah. Tauhidul asma masih lah. Ya elah, pasal kedua. Qala rahimahullah. Semalam surah Al-Baqarah ayat 115 Allah berfirman, walillahil masyriqu wal maghribu fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah innallaha wasi'un alim. Al-Baqarah 115. Dan kepunyaan Allah, milik Allah lah timur dan barat, tempat terbit matahari dan tenggelam matahari. Masyrik timbul matahari, maghrib tenggelam. Jadi kita ya timur dan barat ya Allah. Mulai timur sampai barat itu milik Allah. Paina ma tuwalu fasamma wajhullah, maka dimanapun kamu palingkan wajahmu, kamu palingkan mukamu, kamu arahkan pandanganmu, kamu tolehkan, kamu tinggalkan, nah ya, ke kanan, ke kiri, ke atas, ke bawah, tutwalu to, pasamma, maka itulah, disitulah wajhullah, wajah Allah Ta'ala. Kelihatan muha Tuhan semuanya. Innallaha wasi'un alim. Sesungguhnya Allah yang luas dan yang maha tahu. Nah, seluas ke atas, ke bawah, ke timur, ke barat. Tuh, nang melihat, nang mendengar tuh, nang tahu tuh orangnya dekat benar tadi. Sudah itu semalam. Sahdan ketika itu orang nang asyik dengan memandang Allah tadi, terkadang tak keluar kalimat-kalimat satoh. Artinya orang kita yang berlatah, alhamdulillah. Nah, kalau kalimat-kalimat nang kaya batantangan lan hukum syariat. Daripada lidah si hamba itu, yakni mengeluarkan perkataan yang tiada ridho oleh syarak. Nah, artinya kada nyaman didengar syariat. Nah, maka itu bahaya. Nah, bahayanya ke syariat tadi. Bahayanya musyahadah ini karena terdinding ia daripada memandang akuan ini dengan sebab memandang wujud Allah yang mutlak, lalu tak keluar. Nah, kadang nang kulihat selain Allah Ta'ala, misalnya tuh. Nah, apalagi mafi jubati illallah, nang di dalam jubah kuni Allah Ta'ala gitu deh. Sampai anal hak keluar al-halat, bahwasanya pengakuan diriku ini, akuku ini kadang lagi aku Tuhan aja nang ada. Nah, itu. Lalunya mengeluarkan kalam Allah, kalam nang di dalam tadi dikeluarkannya. Sebenarnya kan tusir si hamba lawan Tuhan tuh bila sudah tinggalam kepada Allah itu kalam qadim dikeluarkannya. Nah, misalnya anallah, anal haq, macam-macam, anan nur dan sebagainya dikeluarkannya. Lalu dianggap gugur taklif syara atau junun. Tahu junun? Junun jurang. Gila ya kalau itu.
Seperti kata Syekh Abdul Karim Al-Jili qaddasallahu sirrah. Ampun kitab anu nih. Insan ya, kalau Hakikatul Insan. Bermula terdinding hamba daripada memandang makhluk dengan sebab ia memandang akan hak Ta'ala. Hak itu sabit, tetap Allah Ta'ala. Maka itu menjadikan hamba itu mengata sampai kadang-kadang tak keluar perkataan si hamba tadi, la maujuda illallah. Padahal jikir nang di dalam nih, kalau nang dimuntungkan la ilaha illallah, nang di dalam isinya tiada yang wujud di dalam wujud, di dalam alam semesta ini melainkan hanya wujud Allah. Nah, ini kan pakaian dalam nih, ucus kan di dalam ya, kalau ban di luar, udah tak keluar ucus. Salahkan orang. Bermulai demikian itu karena adalah mabuknya, mabuk asyik tadi, mabuk, dan gaibnya atau istighraq, tenggelam. Seperti barang yang telah jatuh terjadi bagi Al-Hallaj, yaitu Husain bin Mansur. Atau buka sejarahnya, cari di Syekh Google ada juga sejarah Al-Hallaj Husain bin Mansur tadi. Maka perkataan orang yang mabuk itu tiada boleh diperpegangi di khalayak orang banyak maksudnya. Tapi kalau di dalam dirinya sendiri kada masalah tadi. Bila tak keluar itu nang mulah hual tadi. Entah aja sih. Maka sebab itulah telah berkata Sultanul Aulia Maulana Syekh Abdul Qadir Al-Jailani atau Al-Jilani qaddasallahu sirrahu, ya Allah sucikan sirnya. Jikalau halat itu ada ia daripada masaku ini, bahasa kita andai kata aku nih hidup di zaman itu, nah, atau andai kata Husain itu hidup di zaman aku ini, niscaya aku ambil akannya dengan tanganku. Aku nang mama ikuti tangan sidin, ujar Syekh Abdul Qadir Jailani. Yakni aku tegah akan orang yang hendak membunuhnya. Nah, munsawat Sultan Aulia ini mengikuti, berarti orang tuh sasat di mata manusia aja. Kayak Siti Jenar, seperti Abdul Hamid Abulung, Datu Sanggul itu sesat di mata manusia, kafir di sisi manusia, tapi mukmin di sisi Allah. Mukmin indallah, muslimin indallah. Nah, berarti kada salah ilmu orang tuh, kada salah. Itu memang ilmu aulia Allah Ta'ala itu. Bah makamnya kayak Abdul Hamid, kayak orangnya ya, kalau baca sejarahnya kada nang hari-hari bakal Tuhan bang sih. Ada wayahnya. Datang hal tuh ada wayahnya. Nang kayak siapa? Datu Sanggul ya kalau. Malahan saya Siti Jenar itu banyak mengislamkan orang-orang Bunda Hindu yang ahli kebatinan. Cocok rupanya rasuk orang Sidin. Ujar Sidin sama aja kita, cuma galernya mana dibelain. Nah, lalu tertarik orangnya Buddha Hindu tadi masuk Islam. Ika menyambat atman di Sidin, menyambat jiwa, kami menyambat roh di Sidin. Nah jadi ya makanya itu bang tadi bilangnya sudah mabuk asik lawan ampunnya nih, bisa kadingat lagi lawan alam semesta, lalu dikeluarkannya nepang nangnya rasa tadi. Ya orang sudah hilang akal ini, sudah akal basariahnya tebadil kepada akal robbaniyah, hilang dah. Intah, selesai aja sih. Jadi intinya bujur aja ilmu orang bahar itu. Nah, kayak Siti Jenar bujur, Al-Halat bujur. Nah, siapa lagi? Abulung tadi bujur, sampai itu Sanggul bujur.
Cuma kacamata syariat kadang orang bisa menyalahkan karena ini kada belajar, ini kada mengaji, bab ilmu dalamnya kada mengaji, jadi lalu menyalahkan orang. Bermula yang pertama masih di seputar tauhidul asma, yaitu ada dua isim, dibagi dua. Yang pertama isim jami', yang kedua isim mani'. Jami' artinya nang mahimpunakan. Bagi sekalian mazhar ini, yaitu pemakaiannya nang di jami' tadi, arti jami' itu nang menghimpun, menyatuakan. Syuhudul kasrah fil wahdah, syuhudul kasrati fil wahdati. Syuhudul kasrah fil wahdah, yakni memandang yang banyak pada yang satu. Nah, jadi nang banyak nih inya pandang apa satu aja. Muradnya maksudnya tujuan perkataannya ini sekalian alam ini datang terbit daripada zat Allah Ta'ala, satu jua tiada daripada yang lainnya, daripada wujud Allah Ta'ala di sini. Dan yang kedua isim mani', yang menegah dengan zatnya itu bagi segala mazharnya, yaitu zahir ia daripada yang lainnya. Bermula maksudnya itu daripada zat Allah Ta'ala jua terbitnya sekalian alam ini, tiada daripada yang lainnya. Maka arti isim mani' tadi babalikan daripada jami', yaitu syuhudul wahdah fil kasrah. Tadi syuhudul kasrah ya kalau mandang nang banyak datang daripada nang satu. Ini babalikannya, memandang nang satu itulah sumber terbitnya semunyaan, atau nang satu itu ada kepada wujud nang banyak terbit tadi. Maka hasilnya, kesimpulannya adalah dalalah menunjukkan dua isim itu terhimpun sekalian alam ini kepada Allah Ta'ala dan tertegah daripada yang lainnya, yakni permulaan daripada Allah Ta'ala jua dan kesudahannya pun kembali kepada Allah Ta'ala jua. Nah itu jadi sama aja, baik dari jami' maupun mani' tadi. Nang jami' tadi nang banyak kita kumpulakan, banyak kan jamak tadi. Ada mani' tadi kada ada lagi nang lain, nang banyak tuh kada ada lagi. Bahasa lain syuhudul wahdah fil wahdah ya, kalau itu bahasa lain. Nang memandang wahdah, nang dipandang wahdah juga. Tenarnya wahdaniyat tadi. Makanya wahdaniyat fil af'al, wahdaniyat fil asma, wahdaniyat fil sifat, wahdaniyat fil zat. Nah ini pembela dulu nafs ini bicaranya kayak itu bang, af'al, asma, sifat, zat. Nah kalau di kitab Berencong atau kitab-kitab lama, kitab-kitab klasik aulia-aulia sufi-sufi itu, zat Allah itu artinya diri Muhammad. Mazharnya menjadi sil kepada kita. Tajalli zat Allah itu ain hakikat Muhammad tadi. Sifat Allah itu tajallinya rupa Muhammad, bentuknya Muhammad, mim ham mim dal tadi. Itu baik alam malakut, alam apa jabarut, alam nasut, alam lahut, malakut, jabarut, nasut. Lalu mazharnya sifat tadi rupa Muhammad, nah, bentuk Muhammad, yaitu menjadi nyawa kepada kita. Asma Allah itu nama-nama Allah, tajallinya yaitu nama Muhammad. Nah, makanya naran Muhammad tu menunjukkan kepada zat Allah. Makanya naran Muhammad tu isim maf'ul. Dalam orang benahu isim maf'ul, sorof.
tasrif hamada yuhamidu tahmidan bahwa muhammadun wa zaka muhammadan, domirnya sama huwa juga, yang memuji yang dipuji adalah huwa. Zat yang dipuji bahasa isim maf'ulnya, objek pujian tadi Muhammad dalam ilmu bahasa. Atau kitabnya Matariul Masarat Sarah Dalail ada situ. Jadi seluruh nama tadi naran nabi iya naran Tuhan mazhara ya naran nabi kita. Nang tercatat 201. Belum dengar tercatat tok. Sama Asmaul Husna nang tercatat berapa? 99, padahal nang tercatat berapa tok? Total 3000. Nah, nang tercatat 99, 100 kurang 1. Anggap 100 saja. Berarti berapa nang tercatat tok? 2.900. Banyak nggak tahu sekali penting tahu. Kayak apa? Nah, maka menjadi hati kepada kita. Makanya bentuk hati itu huruf hak marbutoh. Nah kayak itu nah hak marbutoh tuh. Lamun orang kita menyambat 5 lah, huruf 5 Arab. Lamun dibalik tuh amor. Ya kalau mun dibulihkan kupang. Nah ini bubuhan ahli remi tahu bener tuh. Itu bentuk jantung. Artinya isyarat kepada huwa. Jadi seluruh nama itu baik nang barizun, baik nang mustatirun, baik nang tersurat, nang tersirat, la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Ampun seluruh nama ampunnya juga tadi. Seperti firman Allah Ta'ala, kullu syai'in halikun illa wajhah lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Al-Qasas ayat 88. Segala sesuatu hancur lenyap fana melainkan wajahnya. Nah, wajhahu tafsirnya nurahu. Segala sesuatu lenyap kacawali wajahnya. Apa arti wajahnya? Nurahu. Nah, jadi kan zat tadi ada nurnya. Allah tadi ada tajallinya, ada nurnya, iya Muhammad. Jadi wajhahu tu ay nurahu tadi. Lahul hukmu wa ilahi turja'un. Baginya segala hukum dan kepadanya kalian dikembalikan. Nah, apa artinya tuh? Permulaan bagi Allah Ta'ala juga permulaan segala pekerjaan, dan kepadanya juga dikembalikan mereka itu atau kalian tadi. Setelah itu maka apabila engkau pandang bahwasanya yang murah itu hadang lu tadi asma Allah lah hati ya, kalau itu zat Allah, zat Allah diri Muhammad, sir kepada kita, sifat Allah rupa Muhammad, nyawa kepada kita, asma Allah nama Muhammad, hati kepada kita, af'al Allah kelakuan Muhammad menjadi tubuh kepada kita. Nah, itu majarnya tadi supaya bidik nih pinan luwi. Nah, tapi kemana mengikuti aja. Jangan terpisah tuh. Jakat zat tadi umpama kapas, sifat itu umpama benang, af'al itu umpama apa nih? Kain. Kain asalnya benang, benang asalnya kapas. Tapi kalau sudah jadi kain apa benarannya? Mencari lagi lah mana kapas mana benangnya. Nah itu saro yasri, sarian, sarin, misra artinya itu. Bahasa kita mesra, menyatu sudah satu. Lalu bahasa lain praktek kaifiat, metode, cara pemakaian tauhidul asma. Engkau memandang, dilihat apabila ada seseorang itu memiliki sifat yang pemurah. Pemurah itu maksud kita apa? Dermawan kada pemalar. Maka bahwasanya dia itu adalah mazhar Tuhan yang bernama Karimun atau Rahman tadi, atau Jawad atau Jud, nang pemurah, nang pemberian. Jadi gawiannya itu menunjukkan naran Tuhan itu apa tadi? Al-Karim misalnya ya kalau. Jadi orang nang hamba Tuhan nang dermawan narannya Abdul
Karim, hamba dermawan. Nah, misalnya orangnya benaran Abdul Karim, tapi orangnya engken. Di mana salahnya kira? Narannya bagus, hamba nang pemurah, tapi orangnya engken. Berarti belum panah lagi ya kalau belum panah lagi si hamba nang pemalar tadi. Dan demikian lagi apabila engkau lihat akan seseorang sabar iya daripada kesakitannya, daripada derita nangnya tahani. Cobaan hidup nangnya jalan itu sabar aja orangnya. Apa aja kita tabah aja. Maka engkau syuhud dan engkau pandang bahwasanya sabar itu daripada Allah Ta'ala jua. Maka si hamba nang panyabar tadi adalah bayang-bayang atau fotokopi atau kenyataan Tuhan nang bersifat sabur. Sabur as-sabur nonaran Tuhan nang ke-100 kalau tuh kisah belum nang ke-100 tuh mulai huwal 99 mulai Allah jadi menghitung asmaul husna tuh bila mulai huwa Allah Rahman Rahim sabur 100. Jadi bila membaca ya hu ya Allah ya Rahman ya Rahim ya sabur 100 jadinya. Berarti orang tuh abdus sabur. Nah, si hamba tadi panah kepada Tuhan yang bernama as-sabur. Ini prakteknya sama nang julun bahari bismillahirrahmanirrahim. Takhallaqu bi khuluqillah. Berakhlaklah kamu seperti sifat Allah. Nah, kita menyambat Tuhan pamurah, penyayang. Maka sayugianya kita tadi menyatakan kasih sayang itu di gawian kita. Lalu kita tadi tabadul lawan Rahman dan Rahim. Lalu benaran Abdurrahman Abdurrahim tadi. Dan sabur itu keduanya ismullahi ta'ala, karimun dan saburun, yang dermawan, pemurah, yang penyabar. Itu keduanya asma, isim nama Allah Ta'ala. Dan seperti demikian itulah tiap-tiap orang nang bernama dengan barang nang bernama ada iya. Apa aja kita al-asma tadullu alal musamma. Nama itu menunjukkan nang empunya nama tadi. Maka adalah sekaliannya itu engkau syuhud, engkau pandang dengan mata batinmu, hatimu, dan engkau pandang dengan mata kepalamu. Itu semuanyaan mazhar asma Allah Ta'ala jua. Bisa orang gancang pangjar. Berarti Abdul Kahar. Ulang apa ini ya kalau bina karena waninya bina takutanan. Berarti itu Abdul Kahar. Itu kaharullah ya kalau timbul. Bilanya sayang, lembut, latifun, Abdul Latif. Nah itu. Sahdan perhatikan di sini. Kata setengah daripada segala arif billah. Tiada bagi Allah Ta'ala itu sifat yang berdiri kepadanya dan yang bertambah ia atasnya seperti segala sifat ma'ani, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar, kalam. Hanya saja yang ada baginya itu asma jua. Mengambil dalil mereka itu dengan dua dalil, yaitu pertama setengah daripadanya nakliyun dalil Quran atau hadis, karena tiada datang dalam Al-Quran dan hadis yang mengatakan bahwa Allah Ta'ala itu bersifat, dan hanya saja yang datang dalam Quran dan hadis itu asma jua. Artinya kadada tuh la ilaha illallahul asma'u sifat pada kalau tuh. Jadi kan disambat sifat tuh di sini bukan berarti sifat tuh kadada, maksudnya sifat tuh kadusa apa sifat itu bila disebut bukan sifat lagi tapi nama. Nah kayak sama mau diulah naran as-sami ya kalau pandangaran jadi yang mendengar, basar penglihatan jadi al-basir yang melihat. Nah jadilah apa asmaul husna kada di sini sifatul husna kan itu tuh pahamannya tah. Jadi di sini asma itu sudah sifat itu sudah batikap, nah, sudah tersirat di dalam kalimat isim atau asma.
Yang mana firman Allah Ta'ala dalilnya disini bahwasanya sifat itu sudah menjadi asma. Bila disebut asma itu sudah menunjukkan karakter sifat tadi, otomatis sudah nama mengandung sifat tadi. Yaitu dalilnya surah apa nih? Surah Al-A'raf ayat 180. Walillahil asmaul husna fada'uhu biha. Ya Allah. Dan bagi Allah lah seluruh nama-nama yang bagus-bagus yang terpuji tadi. Pada biha, maka gunakanlah nama-nama itu gasan berdoa. Nah, bisa kita gasan berdoa. Nah, misalnya hendak diberi Tuhan penglihatan landep. Nah, banyak yang membaca ya basir. Pendengaran supaya hawas ya sami. Pengetahuan kita supaya bertambah ya alim. Itu penang di dalam apa ratibul hadad kah? Ya sami ya basir ya latif ya khabir ya ali ya kabir ya halim ya qadir. Ya sami ya basir ya latif ya khabir. Nah itu sama tuh. Bahasa kita mengiu Tuhan tuh di bawah naran galer tuh bisa kita naran pangkat turang. Kayak kita juga bila orang tuh mengapalai desa, nah kita mengiu pembekal. Murah ya Allah. Nah, sama. Nah ampun alamnya banyak benar bisa narang kebesarannya. Yang disembah, yang pemurah, nang penyayang, nang merajai alam semesta, Malikul Mulki. Apalagi Dzul Jalali wal Ikram, yang memiliki kebesaran dan kemuliaan. Latif nang maha lembut. Nah, itu ada mananya, ada khususiahnya. Itu ada gini spesial membahasnya itu. Cara ma'amalakannya. Nah, asma-asmal husna itu. Ada pulang babnya belain gitu. Nah, itu malam Sabtu biasanya nang paedah tuh. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Dan bagi Allah Ta'ala itu beberapa nama yang baik, maka minta doalah kamu kepadanya dengannya. Maka yang demikian menentukan Allah Ta'ala akan dirinya dengan nama jua, tiada dengan kata sifat. Nah, ini anunya masalah kontroversi ya, ikhtilaf artinya. Allah itu kan apa kada disebut lahul asma'u sifat. Apa tadi? Apa la ilaha illallah lahu sifatul husna itu kan apa kada kaito jisidin. Ini lahul asmaul husna. Nah, karena nama itu sudah mengandung sifat sudah. Kada terpisah nama lawan sifatnya, nama lawan zatnya. Sakompletan sudah bila zatnya itu tahu, maka narannya alim ya kalau al-alimu. Nah, tapi lamun di langit pulang waktu Tuhan melajarin malaikat nih, ataj'alu fiha nafajar ini ja'ilun fil ardi khalifah. Ujallah aku menjadikan apa di bumi pejar khalifah. Nah, raja yang mengelola dunia nih, mengatur hukum. Kalau jadi malaikat, kenapa jadi pian mula manusia, maka kami ini malaikat. Jadi Tuhan aku lebih tahu daripada engkau. Mun malaikat kada bermakanan, kada minuman, kada berhuma lagi kenanya. Coba malaikat turunkan misalnya jadi khalifah di bumi, berhuma nya. Bekabun lah, bapaknya bekabun berhuma, orang tahan kada sing makanan. Makan kadanya, minum kada, guring kada, kawin kadanya. Nah. Lalu di situ wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Mana syariat tersurat Allah memberi tahu, melajari Nabi Adam persembunyian nama-nama, baik nama di alam langit, di alam bumi, di alam gaib, di alam syahadah. Itu mana syariat. Kalau mana hakikat nang tersirat wa 'allama Adamal asma'a kullaha, dan Allah memberitahu Adamlah nama sembunyian. Sekalinya nang di langit kah, di bumi kah, narannya sebutin aja Adam. Alif dalam mim apa artinya toh? Asal diri Muhammad, awal dalil Muhammad, itu Adam.
Muka Indonesia adem tuh ADM administrasi. Artinya seluruh alam semesta ini hurufnya adem tadi, alif dal mim tadi. Itu pun orang aja nang kau memaham tak tafsir nang majhul atau nang jekita mutasyabihat. Nah, mutasyabihat tadi. Wa 'allama, dan ia memberitahu, Allah maksudnya Adam alif dal mim asma kullaha, nama-nama samunyaan. Nah itu iya no bari belecangang salam assalamualaikum ya Abul Basyar gitu, kalau itu ya Abal Basyar, salam atas pian abah manusia, abah muyang dunia nih semuanyaan. Nah, jangan ke langit, assalamualaikum ya Abal Basyir atau ya Abul Basyir. Siapa Basyirun wa Nadhirun itu siapa? Naran siapa tak? Hah? Naran Rasulullah itu. Jadi ya Abul Basyir ke langit, ya Abul Basyir ke bumi. Pahamlah kenapa Rasulullah itu ke langit? Searti Abul Basyir itu abah segala ruh, abal arwah ya kalau. Nah itu tuh bahari penjir keselamatan juga itu. Mahimungi Datu Adem nih. Salame. Hari-hari naik di Blok Kursidin. Ya Allah. Harpa hadis salami bos kayak Pak. Jam berapa? Wah, belum lagi. Dan sabda Nabi SAW, inna wa innama tad'una man huwa sami'un basirun mutakallimun wa huwa ma'akum aynama kuntum. Dan rasanya kamu yang kamu panggil itu Tuhanmu nang mendengar, Tuhanmu nang melihat, Tuhanmu nang berkata-kata, dan dia bersamamu dimanapun kamu berada. Nah, lamun kita mengikuti nang jar Nabi ini nah, Tuhanmu bersamamu dimanapun kamu berada. Kira jauh lah Tuhan tuh, arti bersama tuh. Ma'i, Allahu ma'i. Ya itu kalau orang bahari melajari doa Allahu ma'i, Allah bersamaku, Allahu naziri memandangku tadi. Syahidi hanya qaribun minni, Allah dekat denganku. Nah kan ada bacaan di bahari itu. Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu nadirun ilayya, Allahu qaribun minni. Itu orang bahari belajar itu. Allah bersamaku, Allah nang menyaksikan aku, Allah nang selalu menatap memandang aku, dan Allah nang dekat denganku tadi. Bersamamu dimanapun kamu berada. Nah, itu menandakan bahwasanya aras itu ya nang dudukan nih bang, aras nang halus, kursi nang halus nang dudukan nih bang. Wasi'a kursiyus samawati wal, nah kan meliputi kalau kursinya tuh langit kah bumi kah. Nah, termasuk nang antara keduanya nih kursi Tuhan juga. Nah, itu bahasa kiasan, bahasa kiasan. Kalau lagi membayangkan kursi Tuhan senggono nang kayak bangkong itu, kayak pokoknya kursinya jangan ada kayak itu. Dan keduanya daripada dalil akli tadi, nakli Quran hadis, ini pulang hukum akal pulang. Bahwasanya Allah Ta'ala itu jikalau ada yang bersifat niscaya Allah itu majhul, karena tiada yang disifatkan itu melainkan yang majhul. Nang kada kau dikenal, supaya kau dikenal. Bila kata kau dikenal itu majhul, bila kau dikenal ma'ruf, ma'rifat tadi. Bermula Allah Ta'ala itu terlebih ma'rifat daripada segala ma'rifat. Nah, ibu pulang nih. Bermula Allah Ta'ala itu terlebih ma'rifat daripada segala yang ma'rifat. Artinya dapat dikenal melebihi yang kita kenal. Wah, nah ini berarti lah lebih dapat dikenal daripada yang kawan kita kenal. Lebih ma'rifat daripada yang ma'rifat.
Tiada yang berhajat berkehendak kepada sifat yang mengenalkannya. Maha suci Allah Ta'ala daripada bersifat dengan sebab, yakni yang demikian itu. Dan lagi pula betapa disifatkan Allah Ta'ala itu, padahal ia menyucikan dirinya daripada bersifat itu dengan nas Quran dan hadis yang tersebut tadi. Sahdan, makom inilah makom kedudukan tauhidul asma, makom yang kedua daripada segala arif billah yang dianugerahkan Allah Ta'ala kepada segala orang yang salik kepada yang lainnya, seperti majzub seumpamanya orang yang ditarik. Kada berlaku lagi hukum apa nih, hukum zahiriyah. Biasa kan kita dapat ilmu ini jalannya belajar, kalau innamal ilmu bita'allum. Tapi ada nang Tuhan, orang tuh kada salang belajar, kada salang sekolah. Siapa gurunya Nabi Musa, siapa semalam? Balaya bin Malkan, siapa? Nabi Khidir. Nabi Khadir aja, Nabi Khidir sama aja. Nah, itu majjub juga. Dan makom inilah natijah, buah, artinya hasil, faedah, samarah hasil. Makom yang pertama yaitu makam orang yang senantiasa memandang wahdatul af'al. Ujar sini kada akan dicapai makam tauhidul asma ini kecuali setelah menjalani tauhidul af'al. Ini tadi belajar di af'al sudah kita semalam. Kada bergerak sealaman bila kada izin Allah tadi. Nah, nang menggerakkan Allah, nang mendiamakan Allah, nang menjalanakan, nang mendudukakan, nang memakani, nang meminumi, nang melihatkan, nang mendengarkan. Itu nah dipakai terus. Akhirnya kena jadinya naran di starter hari-hari apa engkol kan apa nih semalam di selengar hari-hari kalau di starter ya Allah ini. Jadi sudahnya naik kepada tauhidul asma. Inya melihat samunyan ini kenyataan nama-nama Allah, nang pengasih, nang penyayang, nang keras, kahar tadi jebar, nang gagah, nang perkasa, nang lembut, nang bisa mencipta. Misal orang tuh pintar, idenya macam-macam, bawa ulah, oh itu bukti Allah Ta'ala itu Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Bari'u. Nah jadi samunyaan nang karakter makhluk ini mencerminkan karakter penciptanya, karena menunjukkan asmanya tadi jahir. Asma Tuhan tuh lahir di mana-mana. Gitu deh. Orang tuh penyayang berarti kenyataan Tuhan apa tadi? Ar-Rahim ya kalau. Orang tuh mencerdasakan benar lawan orang, memintarakan benar, berarti orang tuh kenyataan benar Tuhan Al-Alim ya kalau nang maha tahu nang menahuakan. Maka situnya orang nang belajar tauhidul asma nih kayak apa ini melihat makhluk tuh melihat lawan nang ampun makhluk. Ingatnya naran Tuhan tuh, oh ilah naran Tuhan tuh. Orang tuh misalnya harat jaka marakit marangkai maulah macam-macam, ingatnya naran Tuhan apa as-soni bariul musawwir yang bisa baolah macam-macam bentuk. Jadi segala nang kepintaran, skill, keahlian yang kita lihat itu johirnya aja manusia, makhluk, padahal tuh kenyataan apa tadi? Asma'al Allah. Dan inilah yang menyampaikan akan dikau kepada makam yang di atas, yaitu tauhidus sifat. Nah kita kan asmanya. Apa itu? Bolak-balik. Itu makam yang ketiga daripada segala makam arifin billah. Intaha. Cukup di sini. Jadi tauhidul af'al prakteknya semalam la fa'ila illallah ya kah? Nang bisa maulah perbuatan, nang ampunya perbuatan itu seikung hanya Allah. Ada asma pulang pemakaiannya. Setiap nang kita lihat di alam semesta, perbuatannya kah, karakternya kah, sifatnya kah, apalagi bermacam-macam kita lihat, itu menunjukkan asma-asma Allah tadi. Nang 99 tuh cerminan asma Allah kayak itu aja tuh. Nah cerminan asma Allah.
Asma Allah nang selain daripada alif lam lam ha yaitu alif dal mim Adam tadi. Asma Allah nang lain daripada alif dal mim mim ha mim dal. Jadi itu asma Allah juga Muhammad tuh jangan dikira naran manusia aja Muhammad itu. Makanya jurang banyak orang kada paham belajar bab Nur Muhammad karena Muhammad itu diartikannya naran nabi naran manusia. Maka tadi ini belajar tauhidul asma. Kadusa kan nabi kita wali aja dulu kisah. Ujar Syekh Seman, mari tak keluar pang temanya nih. Ujar nang murid, wahai guruku nang tercinta, lajari pangulun ni amalan supaya ulunnya selamat dari kejahatan manusia. Ulunnya rancak kasana kamari badagang kalau ada perampok. Jadi napa nang ulun baca asma mana ulun pakai? Tatawa Syekh Seman. Kionaran kok, ya kan? Kionaran kok. Maka jangan murid sama naran Tuhan kah? Naran wali kah? Nah kionaran kok ya. Gial pulang nih si murid nih. Ini masih tak bawa anunya nih napa nih? Nih napa? Nang 2,5 nih. Nah otak akal manusia. Anu guru jar minta amalan mulun. Jaka asma nang manun pakai nih isim supaya lu selamat daripada karena guna karena sihir karena hipnotis ke jurang ini kalau karena gendam macam-macam. Nah betakon pulang jar nang guru nih mucil pandarang sikung nih kiau naran kok di sini penyaring mulai nang kedua penyaring sudah pada nang pertama tadi. Cuma nyenar oleh kada nahap kada anyak pulang. Adang guru ini kada mendengar kajar, maka aku ini minta amalan, minta nang bacaan nih supaya selamat, kada diganggu orang, kada dijolimi orang, supaya selamat dari mara bahaya. Asai pulang aja, amnya ane, rupanya ada tekan pembabel seikong lah. Anu guru aja minta asma nang komplit ulun jar pulang nih selamat dari kejahatan itu dipelihara apa lagi bila kemana-mana tuh dijamin berdiri presiden waktu ikam dirampok kurang berapa puluh begal datang siapa nang menolongi ikam di sini datang ke melihat pian guru aja be itu bini kampung kisar kisor anak beranak kada bidan siapa nang menolongi nyaman bini kamu tuh melahirkan siapa nang kamu kia waktu itu nang datang pian guru aja ujar nang murid tadi nah itu kapal ikam waktu tahan tam apa karang siapa nang menyelamatkan haluan kapal ikam tuh nang menyumpali buntus tuh siapa pian juga kadusa kan menakuni nang naran nang lain jar ini naran Tuhan tuh keborong sudah jadi seman ini nang bependiri rupanya wali naran Tuhan tuh keborong di sini sudah bapak nganggur nang itu juga kemisin kadusa nang lain lagi nah nang bila ada perampok saman di kiosiden bukan perampok tadi apakah perlihatnya hantu kan apakah di kapal pulang pina bangin pina betiup awan pina kadap angin tutus berputar saman pulang disambat siden maka ada sebujun mujarab jadi nang murid ini berpikir juga ini mun ujar orang Wahabi syirik aku nih jar ya lah mengionaran apa tuh kada daftar aja di Asmaul Husna anu saman Abdul Habib ini kada terdaftar di Rabita Halawiyah kisahnya nyata ya kada terdaftar nang orang dari Sayyidina Hasan seorang nang tercatat dari Husin aja jadi bila nang kada cocok lain kada anu kada absah macam-macam terkesa juriat ya kalau padahal nang dudukannya juriat Nabi bertahan Mbah juriat siapa ya kalau nang dudukannya juriat siapa nah lalu bingung akal anak awam-awam karena apa bila apa-apa nih ya saman kedaya Allah ya kalau nih
Ini kan bukan Wahabi hantamnya bener nih. Tujar kurapet, tujar tahayul, tujar menakib, tujar. Nang menyambatnya kada pernah berdapat lawan sesaman. Nah, kada pernah berdapat. Kita ditamsilakan nang rancak ulun kuya-kuya. Nah, wah ini kita bila hendak ada anak nukar pentol ya Allah lewat pamannya. Tuh nang kita tahu lah naran paman itu siapa. Hah? Tahu lo, nang kita tahu nang dijualnya tuh jauh pentol aja kita, nang menyahuti pentolnya ke pamannya kan. Nah berarti pentol itu naran paman, berarti lah. Sambatannya lain, kalau tak ujar paman pentol, mengil pentol itu kan sama ya mengil aku juga aja. Wah, paham lah. Ini sama nang saman tadi kita sama tuh kisahnya. Baksoan kita kio kan datang terabang nang mangkuk-mangkuknya kan. Ya Allah, pamannya juga yang datang maraki sate kan beca kita kio. Nah itu tuh. Ini sama kisah tauhidul asma nih. Jadi orang nang mencapai makom af'al asma na af'alku af'alnya namaku namanya. Nah ini bila sudah makom di aulia tuh. Ujar Tuhan bila ikam sudah pinandu ikam kok kakok. Nah itu modelnya tuh. Nah itu ini sama pulang ada pulang kisah nang sebuting anu na ampun selawat salatan kamilatu wassalam salam anta menalanya nanti selawat bisa gitu tuh nariyah takfrijiyah kamilah ampunnya itu rasanya wali Allah Ta'ala juga tuh Syekh Qurtubi. Rupanya Syekh Qurtubi ini pernah menyebarang laut tuh kada pakai sampan kada pakai apa kapal, melihat rupanya murid mengintip, bah, haru guru sakit si penerjar, kau berjalan di atas napa, di atas banyu, Aladin karpet ya kalau, kita dapat nang itu bilang hari-hari aku main karpet aja, sama latuk-latuk napa tok tahun itu aja hari-hari di budak, latuk-latuk. Nah, kena pangjar pas berduaan berpicek. Anu guru jar minta pangulun jano amalan supaya kau berjalan atas banyu. Boh, gue senang supaya kamu juga guru. Kadulun ja, ulun pas melihat pinas malam juga kau jalan atas banyu jar. Kadu saya kan sini pegang bejukung aja kada baju kapal. Terus menurut aku, napa guru jar nampian membaca nang guru tadi. Ya Allah, jalan sini banyu. Wah, ngitu je bacaannya lah. Wah, ngitu genuk kawa. Ujar nang. Nih ya nang kopi paste nih. Salin timpil. Kisahnya nang ada tahu anu kadudukan orang. Kayak itu mencoba aja nang murid. Ya Allah aja. Tak tinggal dalam kopiah timbul. Nah, di mana salahnya ini ulun jar. Tetawain nang Syekh Qurtubi nih. Ikam tuh jadi sidin jangan langsung karomah, nih kami cari karomah, kesaktian, mujizat. Jalan untuk mendapatkan itu ada narannya mujahadah, muraqabah, ada narannya apa tadi perjalanan suluknya tuh ada dan kuncinya ikam pinandulun Tuhan. Ujar saya Qurtubi. Ikam tadi membaca ya Allah. Ikam tahulah itu namanya Allah itu namanya orangnya. Iya ada tahu julunnya. Cocok kayak izin tinggalam ikam. Apalagi izin waktu ikam membaca tuh ikam nang ada jakanya Allah Taala nang ada di sini jangankan di laut di udara kan kau ikam di sini. Wah mujan nang peguruan nih. Wah tak salah berarti aku jeneng si murid nih. Mbak itu pulang penasaran pulang. Naran gurunya sakti bang ya kalau. Kain je guru aja ulun ujar piannya sudah. Menurun dia memakai nang ini kada lengkap ilmunya nang sekiranya kau berjalan jadi banyak kayak pian juga kadu sebangan kan kayak naran puji di sini. Nah wah iya kaja bujur juga guru ini mesti mulai aku aja pulang cuma pulang kada mungkin pulang guru ini berus aja. Nah coba Qurtubi harok kau jalan di banyak. Nah jasa Qurtubi kenapa ikam menjadi mengeonaran kau berjalan di banyak karena kepinandu aku. Ikam menyambut Qurtubi berdapat lawan orangnya pinan lawan aku. Ikam tadi ya Allah ya Allah tapi kada tahu orangnya ya nang tinggalam di sini. Jadi mulai hari ini kan di sini kada usah ya Allah aja Qurtubi je kieu naran ku di sini.
Nah, sama tuh model si saman tadi kita. Itu ya Allah, al asma tadullu alal musamma, nama itu menunjukkan kepada yang empunya nama. Wallahu alam. Karena sambungannya tauhidus sifat. Dikit lagi nah intermezzo lagi kita. Ini banyak datangan nang mulai jauh-jauh nah. Mulai kurang ada, mulai kota baru ada nah. Mulai Hadramaut lagi nang balum nah. Ini di Hadramaut karena dia begini rupanya. Jual asam kadengan candu, candu bercampur dengan timbako. Wah, ini tahuan buhannya banternya. Aku dan Ikam jawab pinando, lamun pinando Ikam kukaku. Ya tadi tuh. Siapa nang dekat denganku, jalla Allah, siapa nang menyatu denganku, maka namanya adalah namaku, sifatnya adalah sifatku. Apabila aku cinta kepada hambaku, maka jadilah aku pendengarnya, nang mendengar ia dengan aku, nang melihat ia dengan aku, nang berjalan ia dengan kakiku tadi, menyentuh ia dengan tanganku, nah berkata ia dengan kalamku, bergeletik hatinya dengan iradahku tadi. Candu bercampur dengan timbako, hilang asam tinggal timbako. Lamun pinando Ikam kukaku, hilang Ikam tak tinggal aku. Mana timbakonya ada dana. Hilang asam tinggal timbako, batang gadang nang kami balah. Hilang Ikam tak tinggal aku, itulah pandang kepada Allah. Jadi orang nang musyahadah itu nagali dahulu batang tubuh ini dari mana asalnya. Bulu, kulit, darah, daging, urat, tulang, otak, sumsum, habisakan. Camariyah, tubaniyah, tambuniyah, uriyah, habisakan. Tanah, air, angin, api tadi. Tanah, air, angin, api, habisakan pulang. Namanya paungnya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur Muhammad pulang habisakan. Siapa itu Nur Muhammad? Bahrullah, Bahrul Anwar. Apa artinya? Lautan Allah. Ainullah. Udah kasih tutup, paham tuh sudahnya. Batang gadang nang kami balah buat sapat dalam gurita, itulah pandang kepada Allah. Allah Muhammad kadangan kita. Allah ada, Muhammad ada, Adam ada juga. Nah ini Nu'jir Ibnu Arabi. Nah, memang perkataan ini kadang awal orang banyak pasti dipandangkan orang salah, sesat. Allah kah, Muhammad kah, Adam kah, Haji Ibnu Arabi, orang sikung aja. Nah waktu itu nih heboh nih di mana? Di Kufa, di Mesir, di Baghdad, dipadahkan orang Ibnu Arabi sesat, kafir dan sebagainya. Maka membela, nah ampun tafsir Jalalain. Siapa tuh? Imam Jalaluddin As-Suyuti kalau itu wali Allah Ta'ala Ibnu Arabi itu jangan di pendidikannya itu orang mabuk. Kalau dipingkuti orang mabuk tok ujar Imam Jalaluddin membela lawan Ibnu Arabi tadi. Buat sapat dalam gurita, batang mantiga di tanah jua. Allah Muhammad kedengan kita, orangnya tiga, namanya tiga, orangnya tiada dua. Nah, itu tuh. Ini kan bunyi tiga, pang jadi orang tiga aja, padahal namanya tiga nang pas tuh. Namanya tiga, orangnya tiada dua. Berarti berapa ikung orang tuh? Turun kapohmaan apa naran sidin? Hah? Kurang mengeon apa beli buhuma tu apa? Petani. Itu dikiau orang sidin hari Jumat supaya khutbah. Napa maka sidin berganti pulang naran. Siapa yang menyembah? Khatib. Naik mengimami sembahyang, memimpin sembahyang apa? Imam. Berapa pengurangan? Itu bulik ke rumah ada minta nikahakan. Mempelainya berdua ya, kalau saksinya berdua wali keluarga mempelai anu guru aja nikahannya anu pangulu aja ham naran sidin tak pangulu pulang naran sidin urang bener pikong tamsil aja ya kalau supaya lakas paham. Batang mantiga di tanah jua, cita habang pemundut satu ura, namanya tiga tiada dua, kita pandang hanyalah
satu tadi. Cita habang pemundut satu, orang gina berkembang tujuh. Kita pandang hanyalah satu, barang di mana ikam tawajuh. Tawajuh untuk itu mahadab tadi. Kita sembahyang lancak menyambat wajah tuh. Wah, itu tuh. Iyalah. Udah sembahyang dapat mentak dua dapat ngaran itu. Baik kita wajah tuh. Wajhiya lillazi fattaras samawati wal. Nah, binabu hangit nih, ada plastik hangit kah? Tergabung tuh baunya tak. Aku hadapkan wajahku. Wah, kan kayak itu terjemahan umum dulu. Aku hadapkan wajahku kepada Tuhan nang menciptakan langit bumi semunyaan. Nah, kita mah hadapkan Tuhan tuh nah. Tuhan tuh namanya dulu. Kemana mah hadapnya bujur-bujur, nggak ada tahu orangnya. Pas hadapi betul cuka aja Guru Nawawi. Iya karena hadapi pesahapan di sini. Pesahapannya betemanan lah pulang. Nah, nih tuh Tuhan di sini kata itu loh. Nah, waktu menyambat wajah tuh kemana kita? Lihat batang tubuh ini kenyataan siapa? Nah, ruh kenyataan siapa? Nanti nang kita hadap wajah-wajah tuh nih nang jelas kita lihat nih siapa dulu nang paling parak langit bumi kah batang tubuh kah? Jangan terbalik batang tubuh lah sampai batang butuh kena hanyut kepala. Nah Ranggina berkembang tujuh, di situ tempat batu asahan, barang di mana ikam tawajuh, di situ tempat zohirnya Tuhan. Nah ya kalau jadi seluruh alam semesta ini, langit, bumi maupun diri kita yang paling parak adalah apa tadi? Mazhar kejahiran Allah, cerminan Allah. Wallahi ma hadzal wujud illa musyirun lil mabud atau musyiron. Jadi paham kalau sudah tidak? Jadi wa allama adamal asma kullaha. Baik asma tadi sudah belajar kita orang seikung aja. Nah ini pulang kita bulikakan ke tauhid lah, ke tauhid tadi. Nah kita ini asalnya Adam. Adam ini asalnya Muhammad. Muhammad ini kenyataan Allah. Nah itu nang narnujan Nabi kita. Ana minallah wal alamu minni. Aku daripada Allah dan alam semesta daripada aku. Seakan-akan tiga oknum di situ. Alam semesta, Nabi kita, lawan Tuhan. Kan tiga kalau modelnya tuh. Nah, supaya lakas paham, alam semesta tadi umpama kalimat huruf, Nabi kita umpama titik, Nabi kita Muhammad itu jadi seseman nuktoh. Nuktoh tidak ilatil wujud, seseman menyambet titiknya alam semesta. Tuhan tuh umpama tintah. Tinta, titik, huruf, kalimat berapa wujud? Kalimat datang daripada huruf, huruf datang daripada titik, titik datang daripada tinta. Jadi titik itu kenyataan pertama tinta, dan huruf itu kenyataan titik, dan kalimat itu kenyataan huruf. Wah, empat kalau disambet tuh, titik, huruf, apa? Tinta, titik, huruf, kalimat, kalimat, huruf, titik, tinta. Itu mun paham banyak lah ulangan. Mun paham banyak lah ulangan itu. Nah, nang piang katujuh maiwak pulang nah. Hintalo, anakan, lusukan, kalacingan, haruan. Nah, banyak bener 5 leh. Padahal berapa bikong tak? Bahasa lain pulang, orang boleh tampirai, apalagi luka, tanggok dijadikan daripada paring. Nah, arti dijadikan daripada tuh bahasa alam muhaddas baharu, tampirai baharu. Ya kalau ini bahasa tamsil, luka baharu, apalagi
tangguk baharu. Tapi lamun kita pandang asalnya itu apa? Paring kadim. Jadi bila memandang nang asal kadim hukumnya, tapi bila memandang kenyataannya baharu. Jadi itu dua tapi satu juga. Nah lalu 212. Wah itu tuh wiru sablong. Nah, itu. Gurunya gendeng, muridnya sablong. Bang, lalu ya 212 kisahnya. Itu janganlah mudah kita dapat hidayah, dapat pahaman, dapat tabuka futuh asrar bisirin nabi wa alin nabi bisiril fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ya Rasulullah salamun 'alaik ya rafi'asy syani wad daraji. وجهك الميمون حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج سلام عليك يا ربي فجزاك الله خير جزاء يا منير الكون بالبلج كل يوم أرتجي فرجا ربي عجل منك بالفرج سلام في الشان والدرج اللهم صل وسلم وبارك على بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم شريف عظيم على روحي سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور وأصحابه يوم النشور اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ينفعنا وزيدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار نسألك اللهم حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا كريم يا إله العالمين يا نور العالمين يا واسع الرحمة يا واسع المغفرة أسبق علينا من رحمتك وأنزل علينا بركاتك وشفاعة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم